Astaghfirullahaladzim, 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 aladzim al-qayyamatu al-ahlam. Laqad hasina rasulina Muhammadin wa rasulina jama'a rasulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Muhajir Allah Muhammad ibn Isa wa sayyidina faqih muqaddam Muhammad ibn Ali ba'ala wa sayyidina Ibrahim. Wa ila raqbal a'tab sayyidina Abdul Qadir al-Jailani wa raqbal a'ala sayyidina Sayyid al-Busra wa raqbal Rabbana sayyidina Saman al-Madani wa ila raqbal a'lam sayyidina Muhammad ibn Abdul Ghazali al-Imam Syafi'i wa Nawawi wa Malka wa Hamad al-Syekh Muhammad al-Arsal al-Banjari sayyid kalam bayan وإلى الشيخ علي الجنيدي صاحب الورد الشيخ محمد كاشف حاج إسماعيل وإلى الشيخ شيخ النووي الرحيم وإلى سبحانه وإلى الإمام النووي البنداني رحمه الله سنة كمال الدين وإلى شيخنا شيخنا معلمنا لا بينا لهم أهتنا لمن أنفقوا أموالهم وجاهدوا أنفسهم لهذه المجلس ولهذه المجلس سبحانه المنير الله أكن تغشم الرحمة والمغفرة يولي درجتهم بالجنة دعا علينا ولنا وحبابنا وزرنا ولجيراننا من بركتهم وأنوارهم وسرهم وعلم خصوصياتهم ونفحتهم وكراماتهم ويحشرنا في زمرتهم ويتوفانا على ملة ويخلنا حسبهم من غير سبب عذاب ولا حساب يرزقنا العلوم اللدنية والفهم الثاقبة وزكانا جماعة أشرق خاتمة يرزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلى ملك القربين ويجنبنا يا الله من كل بلية وأذية فتنة وحاسية وأن الله يرزقنا حسن خاتمة على هذه النية وكلة صالحة وكلمة نبي صلافنا صالح بسير نبي والنبي بسير سورة الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة تنجينا من الضلالة. وأشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صاحب الشفاعة. اللهم صل وسلم وبارك وكرم وعظم على سيدنا محمد صاحب البشرى صلاة تبشرنا بها وأهلنا وأولادنا وجميع مشايخنا ومعلمينا وطالباتنا وطالباتنا من أمنا هذا إلى يوم الآخرة. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واهد قلبي بجاه النبي. دستور أدرسكم على سبيل النية به عنكم. فحن شرفنا فقال وإذا تتلى عليهم آيات الرحمن خروا سجدا وبكيا. وبالفتح يا فتاح عزيل ذكرهما وبالعلم النابر يا علم قلوبنا. اللهم واسع مشهدنا باليقين برحمتك يا قوي يا متين يا أرحم الراحمين والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah wa syukurillah. Terus dan seterusnya kita mensyukuri nikmat Allah Subhanahu wa taala. Salawat dan salam selalu kita ucapkan atas junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta para sahabat, kerabat, pengikut beliau ila yaumil qiyamah. Melanjutkan kajian kita kitab Nasaihul Ibad karangan Imam An-Nawawi Al-Bantani rahimahullah, halaman 76 baris keempat dari atas. Qala al-mu'allif rahimahullah ta'ala wa nafa'na bihi wa bi jami' ulumihi wa hasyarana fi zumrati fid darain amin. An Ibn Abbas radhiyallahu anhuma annahu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zata yaumin iblis alaihi la'nah kam ahibba'uka min ummati qala 10 nafarin
awwaluhum al-imamul jabir wal mutakabbir wal ghaniyul ladzi la yubali min aina yaktasibul mal wa madza yunfiqu wal alimul ladzi saddaqal amira ala jawrihi wa tajirul khainu. Diriwayatkan dari Ibnu Abbas radhiyallahu an, Rasulullah pada suatu hari bertemu dengan iblis alaihi la'nah. Rasulullah bertanya, wahai iblis, berapa banyak kekasihmu di antara umatku? Di antara umatku itu berapa macam golongan yang engkau kasihi? Dijawab iblis, ada 10 macam golongan yang kucintai. Yang pertama adalah imam pemimpin yang zalim. Yang kedua adalah orang yang bersifat sombong. Yang ketiga, orang yang diberikan Allah Ta'ala rezeki yang banyak atau rezeki yang lebih atau sugih, yang tidak peduli hasil usahanya itu halal atau haram dan digunakan atau kada. Yang keempat adalah orang alim yang selalu membenarkan kezaliman atas perbuatan zalim para pemimpin. Lanjutnya adalah yang keempat. Yang keempat daripada kekasih iblis adalah watajirul khainu, yakni pedagang yang khianat. Nah, profesi kita menjadi pedagang, tetapi pedagang ini yang khianat. Kayak apa pedagang yang khianat? Yakni fil mikyal awil mizan, yakni apabila berdagang itu pekerjaannya mengukur. Pedagang mengukur kan ada panjangnya berapa, handapnya berapa, lebarnya berapa, nang dijual tuh kada pas. Nah, itu maka termasuk pedagang yang khianat. Awil mizan, atau pedagang yang sifatnya betimbang-timbangan, berjualan nang betimbang, napanyakan betimbang banyak pokoknya bila jualan itu betimbang, mengurangi timbangan, mengurangi ukuran, mengurangi takaran. Nah, ini termasuk pedagang yang khianat. Misalnya selitar, isinya kada sampai selitar, iya toh. Misalnya sekilo, ternyata isinya kada sampai sekilo. Misalnya seon, isinya kada sampai seon. Misalnya segram, isinya kada sampai segram. Dijual segram, padahal kada sampai segram. Nah, ini namanya termasuk kategori pedagang yang khianat. Ini termasuk adalah kekasih iblis. Bila kita berdagang, apakah atau mengambil upah sama aja juga. Seburungan, padahal kada sampai seburungan, bapada seburungan, atau 4 burungan jauh lihibat 6, padahal kada sampai 4 burungan. Nah, kurang 2 dapak, sama itu kurang juga ngarannya. Nah, itu termasuk khianat juga. Batu tukar barang sebalik kada sampai sebalik, nah ya jatuh juga. Atau jar guru bahari, bila bertukar gantangnya nang ganal, bila berjual gantangnya nah halus, harga sama, nah ya jatuh juga tuh. Itu termasuk kategori pedagang yang khianat. Nah, jurang bahari orang jakai berbani itu jurang baras siam, sidin siam haruan. Siam haruan adalah siam haruan. Siam bercampur haruan ngarannya. Campur nang banihana asli, dicampurnya lawan hampa baret. Nah, semestinya sakarung tuh baratnya 40 kilo. Ini baratnya berapa? 30
30 kilo aja sebalik hampa ringan dibuatnya. Nah ya itu termasuk mengurangi takaran atau mengurangi timbangan, atau berjualan bertimbang jual gembili ke apakah 2 kilo aja sakanya tanahnya 2 on terbuat. Nah macam-macam ya. Nah ini kategori pedagang nang khianat. Ini adalah termasuk kekasihnya iblis, orang nang paling disukai iblis. Atau berjualan benda kah nang mestinya cacat, harus dipadahkan benda tu cacat, jangan ditutupi cacatnya tuh. Ini barang ini batangkir, ini barang ini belas, ini bakal sudah suah patah, padahkan bakal suah patah, jangan ditutup-tutupi. Nah bila ditutup-tutupi itu termasuk pedagang nang khianat ngarannya kita. Bila kita tu berjual, nah, ini termasuk kekasih iblis. Jadi apa aja bila kita menutup-nutupi aib benda nang kita jual, nang kita beli, itu termasuk kita tuh khianat. Kita padahkan barangnya. Apalagi diganti, apalagi zaman ini banyak zaman kawi. Ya kalau tahu lah kawi lah. Kawi itu ada urinya, ini bahasa orang lainnya ada uri, ada kawi. Uri itu asli, kawi itu palsu. Termasuk wih ini kan ada dikirimi orang video hintalu palsu. Hintalu palsu. Kalau hintalu asli itu pasti keluar di burit ayam atau burit itik. Kayak itu kalau hintalu asli itu pasti keluarnya di burit. Ini keluarnya di mesin. Nah, bagusnya menambah dan isinya apanya lain hintalu lain, cairan-cairan warah, putih-putih cairan, kuning-kuning cairan. Hati-hati itu zaman wih ini itulah banyak nama malsuakan. Minyak itu juga bila pertalit bujur-bujur pertalit, bila pertamak bujur-bujur pertamak, bila bensin bujur-bujur bensin. Dicampurnya di apa jurang diudaknya antara pertalit antara pertamak dengan bensin jadi pertalit misalnya, diudak-udaknya jatuh juga macam-macam. Nah mestinya selitar ada sampai selitar. Wah ini guru aja kada belitar lagi aja berjual botol. Nah bila berjual botol pada ya berapa sabotol, jangan selitar macam-macam. Nah jadi bisa-bisa aja kita lagi. Jadi itulah. Nah bila kita bisa menjaga kesuciannya, kita itu selamat daripada kekasih iblis. Tapi bila kita mengikuti di dalam ukuran, di dalam timbangan, di dalam takaran, itu kita itu termasuk kekasihnya iblis. Itu di Al-Quran sudah diberitakan. Wailul lil mutaffifin alladzina idza iqtalu 'alan nas yastawfun. Itu mulai zaman Bahri ada kegawian kayak itu, makanya ada di Al-Quran. Nang orang nang ketujuh mengurangi takaran, nang orang ketujuh mengurangi timbangan, nang ketujuh mengurangi ukuran. Mulai Bahri sampai kiamat pasti ada. Mudahan kita terlindung seperti itu. Tujuannya kadang apa-apa pasti anak mempunyai kehujungan saja. Tujuannya pasti banyak ujung-ujungnya dunia. Nah maka itu termasuk kekasihnya iblis yang memang berat. Sebenarnya dibalik dari perdagangan itu disitulah keuntungan. Apa keuntungan? Sebab berdagang itu pekerjaan yang paling mulia. Nomor satu pekerjaan yang paling mulia itu bukan jadi tuan guru dah, tetapi pedagang. Semua nabi pernah berdagang mulai zaman Nabi Adam sampai Nabi Muhammad. Gawian
kemudian berdagang. Itulah makanya usaha yang paling halal adalah pedagang. Cuman godaannya ganal. Apa godaannya? Ya tadi bisa hati-hati kalau tak kurangi ukuran, kalau tak kurangi takaran, kalau tak kurangi timbangan, kalau tak tutupi aibnya. Jual kain nang rabit kada dipadahkan rabitnya, nang mumut kada dipadahkan mumutnya, misalnya itu macam-macam ya. Pokoknya bilanya ada aib padahkan aib. Menjual benda bilanya cacat padahkan asalnya cacat. Ini bakal suah tabrakan bendanya nih kalau dilas. Nah itu harus dipadahkan, apalagi diganti. Waktu memakai seorang bannya asli ada nama nawar, diganti bannya ban turihan, anu ini ban bisa berturih ini juga samuan ya. Banyak nang kawi orang itu tuh. Nah, artinya bilanya kawi padahkan nang kawi ada barangnya, bila nang uri padahkan uri ada nilai harganya. Jangan barangnya kawi harganya uri, ngerti lebihan kawilan uri. Barangnya nang murah harganya larang. Nah kayak itu orangnya. Kawi itu nang palsunya, uri itu nang aslinya. Samuan ada, nang kawi nang palsu ada, banyak. Nah jadi pedagang yang khianat tapi nang mengurangi tadi itulah. Nah bilanya kada mengurangi berarti itu kekasih Rasulullah. Jadi pedagang nang kada mengurangi itu kekasih Rasulullah, karena pekerjaan usaha nang paling mulia. Pedagang itu nang paling mulia. Bahkan di dalam kitab apa namanya tulun lupa, sumber kekayaan yang paling cepat sugih itu berdagang. Jadi pintu rezeki yang paling luas itu adalah berdagang. Jadi mana nak sugih bawa berdagang. Bila kada berdagang lambat sugih. Sekadar begaji aja lambat. Jadi pintu yang paling luas mencari kekayaan itu berdagang. Terus ujiannya tadi itu, hati-hati jangan sampai menjadi pedagang nang khianat. Kayak pada pedagang khianat, jangan mengurangi takaran, jangan mengurangi ukuran, jangan mengurangi timbangan, jangan bersumpah palsu, dan jangan menutupi aib barang. Nah barang tuh aib jangan ditutupi. Ada sumpah palsu, kayak pesumpah palsu berpandak aja 200, aku ketawar orang 2 salawi sudah, padahal dia orang menawar barang kurangnya dapat orang 16 sudah aja kan berbawani, padahal ada orang menawar. Nah itu termasuk kata-kata sumpah palsu. Hati-hati juga kita dalam berdagang. Nah seperti itu. Yang kelima adalah yang dikasihi iblis, wal muhtakir. Nah muhtakir ini apa aja bahasa kita tuh, orang nang menyetok barang. Bi ayyashtariyal qut wa ma yu'inu alaihi kallahmi waqtal ghala fayahsibuhu, yakni orang nang menukari benda makanan dan barang yang menurun atasnya seperti daging atau kebutuhan pokok, menukar waktu larang. Saat larang itu payuh bisuhu, kemudian lalu ditahannya, disetoknya nih untuk dijualnya. Apabila menjualnya bi'aghla min zalika, dengan yang lebih larang lagi daripada yang demikian itu. Barang itu sudah larang ditukar di sidin, karena musim larang lagi hanya jual sidin. Wa qad istadda hajatan nas ilahi, sedangkan orang banyak memerlukan barang itu. Nah sidin kada menjuali, kada aja sidin lo kaina aja saat orang kedadaan.
orang lain kedadaan beisi siden jadi beisi sorangan lalu hanya dijual siden salarang-larangnya tapaksa orang nukar. Nah ini kada boleh jual. Saat orang lain kedada beisi barang melarang itu kita beisi mau kada mau orang terpaksa menukari lawan kita. Nah itu kada boleh juga menyetok barang di mana barang itu orang lain berhajat kepadanya. Beda dengan kita menukar barang kayaknya dijual waktu larang atau lain. Ini musim penceklik gitu. Nah barang tuh langka lalu kita simpan sorangan. Orang hendak menukar kada dijual sidin dulu. Pada di lain kada ada lagi orang berjual. Nah kalau kita menyimpan tapi di lain orang banyak berjualan, itu kada ada masalah, itu biasa aja kan. Tenang kada boleh itu. Orang lain kada ada nambah isinya, kita aja sorangan besi. Mau kada mau orang harus nukar lawan kita. Orang hendak menukar, kada akan menjualnya, hendak larang lagi sidin. Nah itu kada boleh tuh. Jadi harus hati-hati kita. Barang kebutuhan pokok. Nah itu termasuk kekasihnya juga iblis. Maka bila seperti itu Rasulullah bersabda, qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, man ihtakara ta'aman 40 yawman faqad bari'a minallah wa bari Allahu minhu. Orang yang menyetok makanan itu 40 hari maka dia Allah berlepas daripadanya dan dia berlepas daripada Allah. Kada diakui Allah sebagai hamba. Artinya kita itu zalim ngarannya. Zalim. Hati-hati itu. Di zaman Rasulullah itu banyak. Saat itu di zaman Rasulullah itu yang paling pokok adalah banyu aja. Tapi banyu di Makkah itu berharga luar biasa. Seorang nang kaya besi sumur orang lain karingan beradaan. Nah ada sumur sidin aja. Nah kadah kon menjuali kecuali harga di atas rata-rata, sehingga membuat susahlah masyarakat Madinah. Namun akhirnya seorang sahabat Rasulullah nang sangat mulia, yaitu Sayyidina Utsman, tukar sidin 5 kali lipat akun menjual, imbah dijual disedekahkan oleh Sayyidina Utsman sampai ini sumurnya di Madinah itu ada sumur wakaf Sayyidina Utsman. Nah ada di zaman sahabat memang menyetok keperluan wajib pokok. Nah itu kada boleh. Termasuk pedagang. Kita pedagang itu dalam hukum fikih kada boleh kita mencari hujungan itu lebih daripada 100%. Bila lebih pada 100% itu zalim sifatnya. Benda itu misalnya harga 100.000 modalnya, lalu kita berjual menjadi harganya 250.000, berarti berujung tanggal 200. Itu sifatnya zalim sudah jualannya itu zalim. Walaupun boleh tapi zalim. Nah itu zalim. Benda apakah? Jangan sampai kita berujung itu lebih daripada 100%. Bila lebih daripada 100% itu zalim hukumnya. Benda apa aja? Bisa IPN mengalir 100%. Bila modal 100 ya tetangah 2 lah paling banyak. 175 lah. Jangan modal 100 dijual 300 atau jual 200 salawi, itu sudah lebih 100% zalim sifatnya. Bila zalim itu sama memakan darah manusia, sama memakan darah manusia itu zalim. Kada menjadi pedagang yang dikasihi Rasulullah. Kada lagi menjadi pedagang nang usaha nang mulia, kada lagi, karena sudah mengambil keuntungan lebih daripada 100%. Nah di sini aja orang bahar itu, makanya bila berusaha itu harus berilmu, jangan berusaha itu hanya mencari hujungan aja,
karena supaya jangan zalim. Nang kaya apa, nang boleh, nang kaya apa, nang kada boleh. Wa qala alaihi salatu wassalam man ihtakara 'ala al-muslimina ta'amahum darabahu Allahu bil juzam wal iflas. Nah, barang siapa menahan atas orang muslimin makanannya, stokannya, maka Allah mengajabnya dengan penyakit juzam dan iflas. Suatu saat kita akan bangkrut. Nah, bangkrut. Hati-hati kita itu akan Allah yang membalasakan. Bila kita tuh zalim lawan kaum muslimin, Allah yang membalasakan. Ya jorang bahar itu berusaha kada berberkat ya kayak itu tuh. Berusaha kada berberkat karena kita sifatnya zalim. Tetapi kalau kita berdagang asa berhujung, yang penting berhujung gitu nah. Yang penting berhujung, jangan lebih daripada 100%. Itu berberkat kita. Apa arti berkat? Berkat itu ziyadatul khair ilahi, tambahan kebaikan oleh Allah. Tambahan kebaikan itu artinya Allah kena memberikan kebaikan-kebaikan itu di sisi lain. Bila kita tuh berberkat, kaina anak bagus, anak beruntung, bini pasian. Nang kada berberkat tuh ya nang ada nang menghabiskan ampun kita. Ada nama bisakan harta kita nang banyak, anaklah macal, binilah wani, dang sanaklah ini dan itu, macam-macam. Sebabnya macam-macam. Akibat kada berberkat. Kenapa jadi kada berberkat? Kadang-kadang perbuatan kita tuh zalim. Salah satu zalim karena kita nih babnya bab berdagang, yakni mencari hujungan lebih daripada 100%. Jadi jangan sampai kita berusaha itu hujungannya lebih daripada 100%. Zalim hukumnya, zalim. Nah, disinilah ujiannya orang yang berdagang tuh lah. Bila inya bujur, mulia usahanya, lebih mulia daripada usaha yang lain, kekasih para nabi, karena gawian para nabi. Tetapi bila nyata salah, maka dia menjadi kekasih iblis alaihi laknatullah. Mudah-mudahan Allah hindari kita dari semua kejahatan itu. Allah tolongi kita, Allah pelihara kita untuk selalu berbuat taat dan amal ibadah. Allah selamatkan kita fitnah dunia dan fitnah akhirat. Mudah-mudahan Allah mengabulkan segala hajat kita, meluaskan rezeki kita, menyelamatkan fitnah dunia fitnah akhirat. Wa ala hadhihi niyyah sayyidina nabi wa nabi suratul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Sallallahu alaihi amin. Maulana ya Maulana ya sami'u du'ana birahmatika ya Rabbi la taqta' rajana. Maulana ya Maulana دعانا برحمتك يا ربي لا تقطع رجانا. مولانا يا مولانا يا سميع دعانا بحرمة محمد بلغنا منانا. مولانا مولانا يا سميع دعانا برحمتك بلا تقطع رجانا. إن أخطأنا أو حطب دهانا لا يكشف ضرنا غيرك يا مولانا. مولانا مولانا يا سميع دعانا برحمتك لا تقطع رجانا. إن أمر أعيانا أو دهر هانا لا نرجو منجاة إلا من مولانا. مولانا يا مولانا يا سميع دعانا برحمتك يا ربي
تقطع رجانا في رجواك مولانا أشهرنا الأجبانا فامنن يا مولانا بفضلك لا تنسنا مولانا يا سامع دعانا برحمتك يا ربي لا تقطع رجانا إلهي واحم حمانا ودمر من عدانا جد فضلا وإحسانا لأقصانا وأدنانا مولانا يا مولانا يا سامع دعانا برحمتك يا ربي لا تقطع رجانا ربي اسمع شكوانا وأجب ربي دعانا جمل وأجل مرعانا لا تخيب مسعانا مولانا مولانا يا سامع دعانا لا تقطع رجانا مولانا يا مولانا يا سميع دعانا بحرمة محمد تقبل دعانا مولانا مولانا يا سميع دعانا برحمتك يا ربي لا تقطع رجانا اللهم اغفر لنا ما أخطأنا ما تعمدنا ما سرنا ما أعلنا ما تعلم به منا أنت المقدم أنت المؤخر لا إله إلا أنت سبحانك اللهم بحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام وسلام الحمد لله رب العالمين صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد.